Tuni helmet kaga kikhuh chu lampi a loi gol ho kaga kitu jong le koiman eihedoh pon na kamel kichom lheh jeng ahin tin. Tuni mang Kuki bia nang toh sa mel le kimuto tai kai ba. Tua ko actor hon phat lau dan hi. Hello guys, welcome back. Ga kibol kit tauvin, Hahao Official Channel in, chule tuni kho phat in jong avel in nakimuto kit tau tin, video thah khat toh. Tuni kho a hi video kan sem got hon hin tin, vlog in avet diu hin tin. Tuni kho a hi ipi vlog in vet diu ham tile, tua kaloinu hi toh, loite kilhahna khat tiu tin na, Julie Haokip kiti, la screen a kan koi banga, amanu hi tuni le dan thenga jinei di kilhah ahin, kaloite ahin, ama hin invite hin bol in, kouna kinei jeh na chu ima kihi jong le pi thei kinei hi jong le, hiche program a kaga lhat got hon hin tin, ipi le tuni kakimanchah hon, kavalen hon, ina vet diuvin ikitem uve, ipi le video aban ban ina vet tau te lamkah tuikah ho. Tuhin Matejang kho kaga phagon tan na, welcome to Matejang ahin. Lai hi ga het thei pen a comedian Johnny Pauboi te kho ahin na. Amaho kho jong ga ve pai pai utin. Keini kache got na chu kho min chu le Gothol ha, Gothol ham na, chulai kho chu ahin ipi le. Chulai kapha hon tan na tu chun. Tuni helmet kaga kikhuh chu lampi a loi gol ho kaga kitu jong le koiman eihedoh pon na kamel kichom lheh jeng ahin tin. Tuni helmet ga kikhuh lampi ma khu behseh na helmet kaga kikhuh. Ipi jong le na, abang hile ki kavai gei tai. Che pai pai kit hon tang o. Lai Matejang khosung kipan tan na, guys. Sunga chu lai a hung kana che khan na. Matejang khopi. Pauboi ahin, Paupeng ahin, actress nu Nemchin, avei kaga houpi nu na, nupi, film jana nupi ana kimang nu, amaho kho ahi e. Lampi vang hi ana se thim tan. Lai na vlog kan bol le. Lampi vang nom le. Guys, tu chun Gothol tiu chun a kho chu kalhung hon tan na. Gel sangin ana gamlha thovin lampi jong nom be lou, tuhin na kho kalhung hon tan. Tua hi loite in a kihung um in tin. Houin kai chu hung um ding ahin na, ipi le kimanchah ni neocha cha aban ban a na vet diu ahi. Gothol khosung chu khatvei ga veu tong, lai hetai kachena got hon kho chu. Lai kho ground le kilom in an, tuni hi nikho adap in. Van jong alem in go, ju go thim jeh in na. Nikho jong anom in valen adin. Chulai hi Gothol khosung chu ahitai, hoilang hi dam houin jong chu. Kahe pon na, che jong kache kha pon ipi le. Houin lang in na kimuto kit taute. Tua hi houin kai a kahung diu ahitan na. Loinu jong kigochai, kahung kigochai von ima kan kikhel louvin. Tuni hi van jong alem in, video result vang hi hoi mang pon kivom let lut. Ama sanga ti nu vom di sa ngai. Tahbeh a ipi ti ham. Pisa neo khat nung hahdoh tai. Chulanga ho, gothol nunga ho he. Nung kap mi he. Ni kap ma ta. Kuki Benau. Kuki Benau le gothol nunga ho khat na. Ka min na chu sai su hin kai ti. Boinu na. Nom the e a kho jong ga ve pai pai ka ven. Oi na sa ga ka. Tuni mang Kuki Benau to sa mi le ke kimuto kai kai. Ka loinu khu Meitei actress a Benau ta kilo ati vet na. Mu jousen kilo sa vin. Ka hi ka keng ko kan ni kilo chu. Chulai hi houin ahin. Gothol te kihouin ahi. Salam. Salam. Ala. Chu chu la pe doh ta te. Lai reception ahi na. Lai pis ga ji sa in na. Athum ba kaila. Sadei Nunga Tracy Ngaiching, Khatpat Taona, Evangelist Jamthang Haokip, Lemna Thusei, Deacon Hekin Hetikan, Vahchoila, Nunga Veikhoi, Maicham Luidohna, Nu Veisong, Minu. Photo booth, photo booth. Chena lim lang. Ala, ala. Nunga Ningzuia dinga pute ho, pite ho ni hitin. Chuteng le gamsunga houpi lama lamkai ho hihen lang. Jeh le veiya phung kalsong insung chuto hihen lang. Pite pute chuto hihen lang. Mi le gam thu hihen lang. Loi le pai ngaitah ho. Ching ho hihen lang. Pu an nei te ngai la, min pu ding ka lung ve e za ta sa. Mi pi ding ki ham, mi pi ding ki ham, mi a ki pan te te ding e. Ai ti jong le. Pathen in lampi pi hin ko ngan tin. Ai, a ji ding pa hung ka so mo. Mo lo le. Ahung pui in, mo lang ho, mo pui ding ho jong, eiho kan tao te. Chu kikhen tan, tuchun program kichai jing. Tu hi photo shoot phat ahi in na, photo kikap jong chomkhat na veu tin. Actor hon phat lau dan hi. Actor Demi, Jangboi, khat ko tam. Mami no kaya pon na. Actress Nemi, Nemi jong na.